Arestado ang 36 anyos na lalaki na tulak ng droga sa barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte sa pigkasar na bypass operation kan Daet Municipal Police Station, katabang ang Camarines Norte Provincial Intelligence Unit. Pasado alas 11 ng Banggi, Sabado, Enero 4. Nakumpiskar sa posisyon kan sospek ang 4 na medium size na plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu, 2 dakulang plastic sachet na may laog man na pigtutubudang shabu, na may gabat na 60 gramo o may street value na 467,000 pesos. Apuera kaini, nakuaman sa sospek ang 500 pesos, asin 5 pidaso ng pekeng sangribo na ginamit bilang bypass money. Wag na nilang ipagpatuloy yung ginagawa nilang pagkalat or pagbebenta ng illegal na droga dito sa probinsya. Dahil hindi po titigil ang pulis bantayog at hindi kami natutulog. Mabantayan ang lahat ng mamamayan dito laban sa kriminalidad at anumang uri ng masamang gawain na pwedeng gawin dito sa probinsya ng Camarines Norte. So kami pong kapulisan, maasahan po ninyo at ipagpapatuloy ang kampanya laban sa ipinagbabawal na droga. Sa presente, nasa kustodiya na kan Daet MPS ang sospek na pigkukonsiderar na high value individual kan Barangay Isabang, Tayabas, Quezon na naatubango niyan sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal